ũmũnthĩ twenda kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũwau wa pneumonia kana kyambo, tũmanye ũetawe nĩ kyaũ, ũtonya kwĩsũvĩa ata, ũtonya kũiitwa ata, naw'o nũvoaa. Na ĩndĩ twĩ na ndakĩtalĩ ũla nũĩthĩwa aitũelesya mũno nĩ kana tũelewe ĩũlũ wa ũwau ũũ wa kyambo. Ũkethĩwa na ĩkũlyo kana ũwau ũkwenda tũneenanĩsye nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũiiti, tũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na ndeto ũiiti kwĩsĩla 23915, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla ũtũmani waku. Ethĩwa nĩ ĩkũlyo, tũsũngĩe. Ethĩwa nĩ ũwau wenda tũneenanĩsye, nĩtũũvikĩĩa kũũneenanĩsya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ na nĩnaũthokya. Na ĩndĩ eka nĩthokye ndakĩtalĩ atũtavye masyĩtwa make na vala ũthũkũmĩlaa. Karibu sana ndakĩtalĩ, ĩndĩ ũtavye masyĩtwa maku na vala ũthũkũmĩlaa, na ĩndĩ ũtwĩe ata? Yes, sir. Nĩ ũseo mũno nũndũ wa ũthokya studionĩ syenyu sya Mũtongoi TV na radio. Kwa masyĩtwa nĩtawa Johannes Nzioka Ndambuki, nthũkũmaa na County Government of Machakos, Department ya Health. Nĩthĩawa Machakos Level 5 Hospital, vala nĩũngamĩe ũwau wa kĩthũi na maũwau ala angĩ onthe ma mavũi, tũmĩtaa tuberculosis and lung health. Kwoou, maũwau onthe ma kĩthũi, asthma, TB, pneumonia, bronchitis, onthe, ũwau ũla ũkwataa TB, nyie nĩũngamĩe na nĩ katĩ katĩ wa aiti ala me Machakos Level 5, na ala angĩ onthe me distributed through the county, ala maitawa ũwau wa kĩthũi. Ĩĩ. Asante sana, ndakĩtalĩ, na karibu sana, nĩ kana tũneenanĩsye ĩũlũ wa ũwau wa pneumonia kana kyambo. Na ĩndĩ twenda kwambĩĩla vaa, ĩla tũũneenea pneumonia kana kyambo, ũũ nĩ ũwau mwaũ? Andũ aingĩ ĩla moka sivitalĩ, kĩla maeleasya ta kwĩntha pneumonia kana nĩ kyambo, kĩnthaa kĩ kĩndũ kĩ kĩvathũkany'o. Nũndũ mũndũ w'onthe ooka aitonywa nĩ kĩndũ kĩthũi, masyaa mena kyambo. In fact, aingĩ mokaa makakwĩa, "Ndakĩtalĩ, nĩna kĩla kyambo kyakwa." Ĩĩ. Lakini ũyĩthĩa ndena kyambo, maybe ĩtonya ĩtha no thĩna wa muscles, anakomie o naĩ, kana anathũkũmie mũno, muscles mekusyanĩsya, lakini kwake nĩ kyambo. Yo ũwau wa pneumonia nĩ kyaũ kana kyambo? Ũwau wa pneumonia yĩnthaa yĩ infection, kana nĩ ũwau ũkwataa mavũi. Na ĩla mavũi makwatwa nĩ ũwau ũsu walika, kana bacteria ĩsu yalika, kana virus ĩsu, kana fungus yalika, kĩla kĩendaa yĩkĩaa mavũi asu maketha mena kĩw'ũ kana mavia. Na ĩla kĩw'ũ kyu kyalika, kyalika space-inĩ kana tũlimanĩ tũla twa mavũi vala nzeve ĩlikaa, ũyambĩĩa nĩ kũsindwa nĩ kũveva. Kwoou kĩndũ kĩla kya mbee kyũkaa nĩ kwambĩĩa kũsindwa nĩ kũveva, nũndũ oxygen kana nzeve ĩla tũ-breathe-aa in yĩũlika yĩanĩte. Kwoou wambĩĩa nĩ kũsindwa nĩ kũveva, na ĩndĩ ũyambĩĩa kũkoa na mawonany'o angĩ mayĩendeea na kũka. Kwoou kĩla mũkamba wĩtaa kyambo ĩvinda yingĩ ti pneumonia, nĩ syĩndũ ingĩ. Pneumonia nĩ ũwau ũte mũseo, nũndũ nĩ ũwau wa ũkwata, waĩle ũthi sivitalĩ na ũkaitwa mĩtũkĩ. Waema kũitwa within 24 to 48 hours, no ĩkwata nĩ ĩla ĩtawa severe pneumonia kana kyambo kĩla kĩkalĩ mũno, ona nĩkyũaa. Na sana sana kwa syana na andũ ala mena myaka ĩnasongasonga kuma 65 kwambata. Nĩ pneumonia yonthe yetawa nĩ virus? Twĩ pneumonia kana twĩ syambo kĩvathũkany'o, kana ve syĩndũ, kana ve mĩdudu ĩla yetae kyambo yĩ kĩvathũkany'o. Ĩla twonaa pyũ kwa andũ aingĩ yetawa nĩ bacteria. Yetawa nĩ bacteria ĩmwe tũmĩtaa Streptococcus pneumonia, na kĩu nĩ kyambo kĩla twonaa kwa wingĩ. Then syananĩ yetawa nĩ virus yĩtawa Haemophilus influenza, na ĩngĩ yĩtawa respiratory syncytial virus. Isu nayo nĩ kyambo kĩla tũsyonaa mũno syananĩ. Then andũ ala mena ũwau wa HIV kana cancer kana andũ ala mena mĩĩ yĩendee na ũthi nthĩ nũndũ wa kinga kwĩtha kĩ nthĩ, ve pneumonia ĩngĩ yetawa nĩ fungus. Twaelewana? Yetawa nĩ fungus. Na yo ĩsu mũno mũno tũmyonaa andũ ala mena ũwau wa HIV kana cancer kana mowau onthe ala matumaa ũndũ kinga yĩtha ĩ nthĩ. Kwoou isu nĩ cause itatũ. Na nĩ lasima wĩthĩe ithyĩ ta ndakĩtalĩ nĩtwa differentiate nũndũ kĩla ĩmwe yĩ mũitĩle wayo. Yes. Twĩvika kwa mũitĩle wayo, tũke vaa kwa ndalili. Mũndũ atonya ũmanya ata kana ena pneumonia, na ndalili syĩthaa siilye ũndũ ũmwe kwa syĩndũ isu itatũ sietae ũwau wa kyambo? Yu twamina kũsisya kĩla kĩetae pneumonia, tũkaa tũkamĩ group ĩngĩ mala elĩ. Ve nyamũ tũmĩtaa hospital acquired pneumonia. From the term yasya, ĩno nĩ pneumonia, kana nĩ kyambo kĩkwataa andũ ala either makomete sivitalĩ, na sana sana mũndũ w'onthe wĩtha ekĩtwe oxygen, kana ekĩtwe ila tũsyĩtaa ventilator. Ti sawa sawa? Sya kũtetheesya kũveva. Sya kũtetheesya kũveva. Ĩĩ, nũndũ nĩmakwataa infection na maikwata pneumonia. Ĩsu nĩ type ĩmwe. Ĩla ĩngĩ tũmĩtaa community acquired. Community nini nĩ mwene nthĩ kũũya mũsyĩ. Ĩĩ. Ti sawa sawa. Na Yesũ, for example, tondũ ketha nĩngũkoa na nina kyambo, na tũithengeanĩa, nakoa ila bacteria, kana nakoya surface-inĩ, na kwa bahati mbaya naku wĩ veva kĩu, naku wĩ breathe ila bacteria, na wĩkwata nĩ kyaũ? Wĩkwata nĩ pneumonia. Kwoou nĩkwatanaw'a, kyambo nĩkwatanaw'a. Nĩkwatanaw'a. Kwoou isu syelĩ nĩ kana twĩnthe twĩsĩ ũndũ wa ũiitaa na ndalili, lasima twĩnthe twĩsĩ. Ve pneumonia ĩkwataa mũndũ anaendie sivitalĩ ena kĩtau kya kũũ. Ti sawa sawa. Ĩĩ. Kana ena thĩna ũngĩ, lakini mwishowe aesa ĩkala sivitalĩ e admitted nũndũ nũnakwatiwe nĩ pneumonia kana kyambo, hospital acquired, na ĩndĩ ve nũndũ ya community. Ndalili. Pneumonia kwa ĩvinda mingĩ yũkaa ta flu. Oikua? Ĩkua, cold na flu. Mũndũ aoda akakwĩa, "Ndakĩtalĩ, nyie nĩw'a ngwatiwe, nĩnaendie kũndũ kwĩ kĩtoo, naĩ kyathĩnĩ weekend, na nĩw'a ngwatiwe nĩ ka flu, kakula." Most of the people mokaa, pneumonia ĩla ĩte severe yũkaa na flu. Ti sawa sawa. Ĩĩ. Lakini ũndũ endee na kũ advance, mũndũ ayambĩĩa kũkoa. Mambĩĩa kũkoa. Ti sawa sawa. Then auma kũkoa, ambĩĩa kwĩtha na kĩthũi kĩna woo. O ũndũ ũendee na kũkoa, ayambĩĩa kumya makoa. Lilikana tũ introduce pneumonia twaisye kana kyambo. Mavũi mokaa makausũa kyaũ, either mavia kana kĩw'ũ, fluid. Ti sawa sawa? Ĩĩ. Nĩ kana ũtonye kũveva, kana nĩ kana ũtonye kũveva nesa, nĩ lasima wambĩĩe ũkoa nĩ kana kĩw'ũ kyu kĩkata. Makoa asu maume, maume, nĩ kana nzeve ĩvĩte. Then andũ ala angĩ mokaa na fever, kana akakwĩa, "Ndakĩtalĩ, nĩw'a nĩna joto, nĩw'a nĩna tetema." In fact, mokaa makakwĩa, Akamba matũmĩaa ndetema. Ĩĩ, ngwatiwe nĩ ndetema. Wamina kũmũthima wĩthĩa temperature syake syĩ mbee wa 37.2, already nĩsyambĩĩe kwambata. Then kĩla kĩngĩ andũ aingĩ mokaa makakwĩa, "Ndakĩtalĩ, ndĩsĩ nĩw'a ata nũndũ for the last 3 days nĩw'a nĩ o weak. Nĩmũka ũkethĩwa na nĩngũsindwa nĩngũthi wĩanĩ, just general body weakness." Na ĩndĩ yaendeea kũ progress, maikwata nĩ ĩla ĩtawa chest pain. Kĩthũi kĩyambĩĩa kwalya, na ndalili iendeea na kwongelekela kwĩana na ũndũ level ĩla ĩmũkwete. Yes. Na ĩla wĩw'aa mũndũ ayasya, "Nĩw'a vaa vai, nĩw'a nditoma ĩkyambo," nũtoma weta o kĩthũi, kana akaweta vaa mũongo. Kwoou ĩsu ti ndalili ya kyambo. Naisye, tũyambĩĩa nasya, kĩla mũkamba ũwetaa kũtonywa kwĩna ne kyambo, ĩvinda yingĩ twathima yĩendaa yĩ kyambo. Mũndũ ũla ũtonya kũ make diagnosis kana kwĩa mũwau ena kyambo nĩ ndakĩtalĩ. O ũndũ wangũlya mawonany'o. Wamina kũngelesya ũndũ ũkwĩw'a, nakwa nĩosa kala kasamũ tũkolasya vaa ngingo ketawa stethoscope. Ti sawa sawa, nĩthukĩĩsye. Ti sawa sawa. Ĩĩ. Namina kwĩthukĩĩsya ve syĩndũ ila ngwĩw'a. For example, nĩthukĩĩsye nĩthĩe mavũi asu nĩmalikile kĩw'ũ, kwoou nzeve yĩũlika nesa, kandavye. Ti sawa sawa. Nĩthukĩĩsye ĩngĩ wate syĩndũ tũsyĩtaa crepitations kana kwonany'a kana mavũi already nĩmambĩĩie kũĩwa nĩ kyaũ, nĩ ũwau. Nĩthukĩĩsye nĩmanye. Ĩsu ĩndetheesye kũmeki kyaũ, diagnosis kana kwasya nĩ kyambo. Ĩĩ. Kwoou generally, mũndũ ndatonya ũkwĩa ndakĩtalĩ, "Nĩnĩw'a nĩna kyambo." Kĩu nĩ kya mũkamba. But ndakĩtalĩ nĩwe ũkonifamia. Akakwĩa, "Ĩno nĩ pneumonia, kana wĩthĩnw'a nĩ thĩna ũngĩ." Yes. Mbevo nĩyetae kyambo. Mbevo nĩyetae kyambo. Tũisya signs na symptoms, ve ila itawa exposures, kana syĩndũ ila ituma ũtonya ũkwatwa nĩ kyaũ, nĩ kyambo. For example, mwei ũũ wa nyanya, mwei wa mũonza na wa nyanya, na sana sana kyumwa kĩĩ, kwĩthĩĩtwe kwĩ kũthithu mũno. Ti sawa sawa? Ĩĩ. Yu tũilyĩ vaa, nĩna kyambo. Nasya, ĩla nakoa bacteria isu, kana virus isu, kana fungus isu itiawa i suspended in the air, kana ĩkakwatwa mesanĩ ĩno ivĩlanĩ ii. Ĩĩ. Naku ũiveva, nũndũ immunity yaku yĩ kyaũ, itonya ĩtha yĩ nthĩ. Ti sawa sawa? Ĩĩ. Kwoou isu mbevo, it's an exposure ĩla ĩtonya ũtuma ũndũ mũndũ ũkwatwa nĩ kyambo, kana kĩka progress mĩtũkĩ from a just kyambo kya kawaida kĩkatw'ĩka severe pneumonia. Yeah. Na mũndũ ena kyambo nĩ lasima ĩthĩa ikoa, kana no ũkwatwe ĩ kyambo no yĩthĩa ndũkoa? Nĩũkwatwa nĩ kyambo no yĩthĩa ndũkoa. Lilikana twaisye tũyambĩĩa kana andũ aingĩ mokaa na flu. Flu wĩthĩaa no kamila keũvĩta, kwĩw'a mwĩĩ wĩ o wiki, wĩna kaoma, lakini ndũkoa. In fact, andũ aingĩ mokaa na flu peke yake. Makakwĩa, "Ndakĩtalĩ, nĩw'a ngwatiwe nĩ kaoma." Ĩĩ. Ũkethĩa ndũkoa. Symptom ya kũkoa ĩendeea na kũdevelop ũndũ wekala Ũtenesa seek treatment. Kwoou ũndũ waendea, tende nakwatiwe ĩ kyambo 3 days ago, 2 days prior, ũtonya ũndete ũkoa. But mũthenya wa katatũ nũndũ bacteria iendee na kũmultiply, kĩw'ũ nĩkĩlikile mavũinĩ, mavia nĩmalikile mavũinĩ, ĩndĩ yĩyambĩĩa kũkoa. Na ũtonya ũvathũkany'a ata ndalili sya pneumonia na sya homa ya kawaida? Kya mbee kĩla na mbee twaweta nĩ kũthima. Ndethukĩĩsya, ndwangelesya ta wĩ mũwau, wambĩa wĩthĩtwe ũikoa ĩvinda yĩana ũndũ na wĩthĩtwe ũyĩw'a na nathima na kala kamashini nĩkĩaa kũtũ, kau nĩkeũndavya. Ĩĩ, nũndũ nĩkeũndavya nĩ deal na bacteria kana ĩno nĩ homa ya kawaida. Then twamina, ve ithimo tũthimaa. For example, twaĩle kumya nthakame. Ĩla twakumya nthakame, ve nthakame ĩtawa full blood count, kana ĩla yonanasya pisa ya nthakame mwĩĩnĩ. Asikalĩ ala ma mwĩĩ metawa white blood cells, ala matũkingaa. Ĩla wakwata nĩ kyambo, either makathi nthĩ, makathea below 4, kana makambata makavĩtũka 12. Ĩsu already nĩyatũtethya yĩ kyaũ? Twĩ deal na infection. But yu ĩno nĩ homa ya kawaida, wĩthĩa nthakame ĩsu most likely kĩla kĩndũ nĩ kyaũ? Nĩ normal. Asikalĩ asu kana white blood cells, kwongeleka nĩ kwonany'a kana ĩ virus yĩ vo na syongelekile nĩ kana syũkitane nayo, kana nĩ kyaũ kĩla kĩtonya kũtuma syongeleka kwĩ kawaida? Normally, white blood cells, kĩndũ kĩla kyonanasya mũno nĩ bacteria. So, ĩla wona syongeleka, itonya ongeleka iendee na kũkitana na ũwau. Kwoou wathima iikwony'a kana nĩsyambatie. Kana ũwau ũkenda wĩna vinya, ũkaiola, ikathi nthĩ. Kwoou no kwĩtha syĩ ĩũlũ wĩna kyambo, na syĩ nthĩ wĩna kyambo. Ti sawa sawa? Lakini yu wĩna pneumonia ya virus, ĩla twaisye nĩetawa nĩ virus. Katika asikalĩ asu, ve ithimo, ve parameters, kana ve syĩndũ ingĩ syĩndaa syĩvo tũsyĩtaa monocytes. Nasyo isu nũũka ũkethĩa asikalĩ mo nĩ aseo. But ũisisye percentage ya isu ingĩ nĩyendie nthĩ kana ĩũlũ. Kwoou isu indavya kana ndi deal na bacteria, nĩ deal na kyaũ, nĩ deal na virus. Kwoou kĩla kĩthimo vau katĩ wa ii asikalĩ ĩtũtavasya twĩ deal na kyaũ, na nĩyo tũtasaidia kũ make the right diagnosis ya kyambo kĩla tũ deal nakyo. Asante. Nĩ kana tũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Mũndũ woo ũla wasya kĩthũi kyambĩĩa kwĩtha na woo, chest pain, yĩthaa yĩ kĩvathũkany'o ata na woo ũngĩ ũtonya ũka kĩthũi mũndũ ena pneumonia? Woo w'onthe wĩ kĩthũinĩ kwa mũwau, na sana sana mũkambo nĩ kyambo. Lakini ta nĩ ndakĩtalĩ, nathima nĩ ngũ differentiate. For example, nĩnakusya nũtonya enda wĩna thĩna wa muscles. Ũtonya enda ũnakomie naĩ, kana ũnastrainie, kana ũnakũniwe no mbevo, no nzeve. Muscles me, kĩthũi kyalika nyaũ, nzeve. Nzeve. Ti sawa sawa? So, nĩ kana tũ differentiate kana kĩĩ nĩ kyambo, ĩno nĩ mĩnoo, aa nĩ muscles, no kũthima. Ndakĩtalĩ kwĩthukĩĩsya story yaku, na kũthima na kamashini, na kũthima na nthakame, kũkũna visa, kũthima nthakame, isu nĩsyo itonya kũ differentiate. But kũsisya ũu, ndũtonya kũsisya mou ũkasya, kyambo kĩĩ kĩkũtonya nĩ kya pneumonia. No ũthimie. Asanti. Nĩtũsyokethetye nĩ kana ũtũelesye nao mũndũ yu mwamanya ena ũwau ũsu ũiitawa ata. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩ na ndakĩtalĩ mũtaalamu wa mowau ma kĩthũi, tũendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa ũwau wa kyambo. Ethĩwa wĩna ĩkũlyo kana woni, tũtũmĩe kwĩsĩla 23915 na ĩtũkunĩkĩla woni waku. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion Fashion Design and Garment Making, ICT and Secretarial Studies, Business and Business Management, Accounting, Social Work and Community Development, Building Technology, Electrical Engineering, Hairdressing and Beauty Therapy, Catering and Hospitality, Languages ta French, German, Kamba Culture na Kikuyu Culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ongelanga lato wa ndĩthya yaku kwĩsĩla kũtũmĩa lĩu wa kambuni wa Lucky Feeds. Twĩ na malĩu mĩthemba kĩvathũkany'o ma ngũkũ, kuma tũswii, ngũkũ sya kienyeji, grower, na ngũkũ sya matumbĩ. Kienyeji mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya kĩkamba, ũla ũtetheeasya ngũkũ syaku kwongelanga kilo na kwongela ũsyao wa matumbĩ. Chick and Duck Mash nĩ lĩu wa tũswii twa kuma mũthenya ũmwe kũvika syumwa 8. Lĩu ũũ ũtetheeasya tũswii twaku kwĩana mĩtũkĩ na tũte na mawonzu. Grower Mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya mwela sya kuma syumwa 8 kũvika syumwa 18, na lĩu ũũ ũtetheeasya ngũkũ syaku kwĩana syĩ na ũito ũla waĩle. Layer Mash nĩ lĩu wa ngũkũ ila syĩ vakuvĩ kũlekya, na ũtetheeasya ngũkũ syaku kũlekya matumbĩ maseo, matheu, na matekwatũkanga. Vaa Lucky Feeds twĩ na lĩu wa ng'ombe sya ĩia, lĩu wa tũsaũ kũtũtetheesya kwĩana mĩtũkĩ, na twĩ na ũima mũseo wa mwĩĩ. Twĩ na lĩu wa ngũlũe sya mũika w'onthe. Sow and Weaner nĩ lĩu wa ngũlũe ila ngito, ila syĩ kwongya, vamwe na tũswii tũla tũkwambĩĩa kũya. Pig Grower nĩ lĩu wa ngũlũe ila syĩ na syumwa 8 kũvika syumwa 17 kũitetheesya kwĩana. Pig Finisher nĩ lĩu wa ngũlũe ila ivikĩĩte vandũ va kũtwawa soko na syĩ na kĩlo 60 kwambata, kũtetheesya kwĩkĩa nyama nzeo na kwongelanga ũito. Malĩu ma kambuni wa Lucky Feeds nĩ mĩthemba kĩvathũkany'o ta mash, pellets, crumbs, nĩ kana kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩwaola ngalama ya ndĩthya na wanangĩko kavindanĩ kala ũkete kũĩthya. Neena na kambani wa Lucky Feeds kwĩsĩla 0726110861, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@luckyfeeds.com. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Ekate Hotel, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 25 twĩ Zombe kwa Maku Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 25 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, kũng'ethanĩsya na Oxy Petrol Station. Wa katatũ matukũ 26 twĩ Matuu stage ya kũthi Ilovi, kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 27 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage stage ya Probox ya Mbitinĩ kũng'ethanĩsya na Chama to Hotel. Wakatano matukũ 28 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeana na Automat Supermarket kũthengeana na Bata, na wathanthatũ matukũ 29 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ wathanthatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa ũiiti. Twĩendee na ũnanĩsya ĩũlũ wa ũwau wa kyambo. Twĩ na Ndakĩtalĩ Ndambũki, ũla nĩ mũtaalamu wa maũwau ma kĩthũi. Ndakĩtalĩ, kwamba ũtũelesye, we ũla wĩ mũisyonĩ wa ũkwatwa nĩ ũwau wa kyambo nũũ? Kĩu nĩ kĩndũ kya vata mũno. Nũndũ kĩu nĩkyo kĩtũtongoeasya kũmanya twĩ deal na kyambo, kana twĩ deal na TB, kana twĩ deal na ũwau ũngĩ. Number one, andũ ala me at risk nĩ kana konthe kena kuma day 0 up to 2 years. Ti sawa sawa? Ĩĩ, so, kuma kana kasyawa nginya myaka 2. Mpaka myaka 2. Aha, nĩkĩ? Nĩkĩ? Twaisye syana isu ikwatawa nĩ kyambo kĩndaa kĩetetwe nĩ virus. Haemophilus influenza kana respiratory syncytial virus. Kana ke kanini, kinga yako ĩthaa yĩ nthĩ. But ũndũ kana kaendee na kwĩana, kavinga myaka 2, kinga yake ĩendee na kwongeleka. Aivikya myaka 5, kinga yĩ improve. Au kovika adolescent, wĩthĩa yu nĩ kyaũ, ona ndokitana na maũũ mamũkwata, mwĩĩ no ũtonye kũkitana. So one is because of the lowered immunity at that age. Number two, ĩla kana ne kanini, lilikana kũkwatwa kana kwĩna ke exposed na mbevo ĩthaa yĩ laisi mũno. For example, katonya ĩtha ĩla kakomie kevuie. Ta ĩvinda yĩĩ kwĩna ũthithu, na ũthithu ũsu wĩkata ũilika mwĩĩnĩ. Andũ ala angĩ me at risk nĩ mũndũ yonthe wĩna myaka 65 na kwambata. Andũ ala akũũ. Ala akũũ. Na nomo nĩkĩ? Tondũ twasya kana ke below 2 years immunity ĩthaa yĩ nthĩ. Nake mũndũ avikya myaka 65, immunity yambĩaa ũthi nthĩ. Nĩkĩ? Nũndũ tũkakwatwa nĩ ũwau wa sukalĩ, tũkakwatwa nĩ ũwau wa pressure, mwĩĩ ndwĩ na vinya. Nũelewa? Iungo ikambĩĩa kwasya vinya. Kwoou ũkethĩa ĩla defense kana ĩla immunity ũnaĩ nayo ya kũkitana na mowau yambĩĩa kwĩka ata? Kũthi nthĩ. Na maikwatwa nĩ kyaũ? Maikwatwa nĩ mowau. Ala angĩ mendaa me at risk, twaisye nĩ andũ ala hospitalized. Twasya mũwau ona ũtũlĩkĩte kũũ e risk ya pneumonia nũndũ wa kwĩtha alaĩte flat kana kwĩtha ekalĩte sivitalĩ ĩvinda yĩasa. So namo asu mendaa me at risk. Na sana sana twasya ala meũtũmĩa kyaũ? Syĩndũ sya ũmatetheesya kũveva. Sya ũmatetheesya kũveva. Ti sawa sawa? Ĩĩ. Ala angĩ na awau ala me na other chronic lung diseases. For example, if you are a chronic smoker, andũ ala manyusaa sikala mũno, andũ ala mendaa na ũwau wĩtawa bronchitis, kana bronchiectasis, kana asthma. Andũ asu onthe kũkwatwa nĩ ũwau wa kyambo yĩthĩawa yĩ laisi. Then kĩla kĩngĩ, mũndũ w'onthe wĩna weak immune system, kana kinga yake ya mwĩĩ yĩ nthĩ, maybe nũndũ wa HIV, kana cancer, kana any ũwau w'onthe wĩ mwĩĩnĩ, andũ asu onthe mendaa me at risk kũkwatwa nĩ kyambo. Andũ ma mota me at risk nũndũ wa nzeve mbingĩ. Ve kĩndũ kĩmwe kĩmbĩw'ĩthasya woo mũno, o ĩla ndembete, wona mũndũ wa mota aĩ atwaĩte mota, ekĩĩte kasati na kavesti. Na kwanza akavingũa kasati, nĩ kana nzeve ĩlike nesa. Wĩthĩe yu nĩyimbĩte. Ĩĩ. Na ndineena namo, nũndũ nĩtũmetaa, nĩtwĩthaa na screen yamo, tũimantha TB na mowau asu angĩ ma kĩthũi. Ĩvinda yĩmwe tũnaĩ namo nĩnamakũlilye, we nĩwĩsĩ kũtwaa mota ũtekĩte protective gear nĩ ũthũku? Mambĩa ndakĩtalĩ nĩthĩĩtwe ndĩtwaa mota myaka 7 na ndawa. Ũkwĩw'a the thinking. Ĩĩ. Nakwa ndĩmea, syo ũla kyambo kĩlika, kĩtonya nzainda kĩ even waritaie. Kwasya myaka 65, ĩĩ, andũ asu me at risk. Kwoou mũndũ ũla ũendee na kwĩ expose kũtwaa mota atekĩte ngũa ila syaĩlĩte, nzeve ĩsu yĩendeea na kũlika o mwĩĩnĩ o kavola, o kavola, o kavola, na aĩsa ũkwatwa nĩ kyambo. Twĩ na andũ aingĩ mũno ma mota maadmitĩtwe kana methĩĩtwe yu matatwaa mota, manatwaa nũndũ nĩmakwatiwe nĩ kyambo na kya affect mavũi. Ve kyambo kĩmwe kĩlikaa mavũinĩ, kĩkausũsya ĩvũi side ĩmwe kĩw'ũ. Kĩw'ũ. Ĩĩ, tũmetaa kwa Kĩsũngũ pleural effusion, na nĩtũmĩonaa pia kwa andũ ma TB. Yu ĩla wona ĩvũi yu ya shrink nũndũ wa kĩw'ũ kĩu, kwĩsa recover ĩkuaa ĩvinda yĩasa mũno, na mũndũ ũsu ambĩa nĩũkwatwa nĩ mathĩna ma kũveva time to time. Asante. No kĩ mawĩthyũlũlũko, environment. Kwĩ syĩndũ imwe take mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ itonya ũchochea kũkwatwa nĩ pneumonia? Nĩtũneed ĩla tũmĩtaa safe space kana a good surrounding environment. For example, andũ ala mekalaa vakuvĩ na dump site, kũla kwĩkaw'a takataka, kũla kwĩkaw'a takataka kwĩka ata? Kũvĩvaw'a makusa kĩla mũthenya. Ti sawa sawa? Ĩĩ. Mpaka uma nyaũ syũki. Syũki. Kwoou andũ aa na mekalaa itongoji duni kana slums. Andũ asu mambĩaa kũveva kyaũ? Nzeve ĩsu nthũku. Nzeve ĩsu nthũku. Ĩĩ, kwoou risk ya kũkwatwa nĩ kyaũ? Nĩ kyambo. Yĩla yĩ ĩũlũ. So, good environment kana good space, vandũ vena nzeve nzeo, ĩthaa yĩ kĩndũ kĩseo kya kũsaidia environment, nĩ kana mũndũ akakwatwe nĩ kyaũ? Nĩ kyambo. Asante. Tũke nthĩnĩ wa ũiiti, nĩmwoka nĩmwathima mũwau na nĩmweethĩa ki w'o ki ena pneumonia na nĩmwamanya yĩetetwe nĩ kyaũ. Yo yu vau mũwau ekawa ata? Ũiiti wĩthaa ũilyĩ ata? Nĩ kana tũmeka twambĩe kũiita, nĩtwameki diagnosis. Nĩtwathima nthakame, twakũna X-ray, twathima CT scan, depending na mũndũ ũsu ena kyaũ, na nĩtwa establish. Kĩla kĩendaa kĩ kya mbee nĩ kwamba establish nĩ kyambo kĩva. What is the cause? Nĩ bacteria? Ĩĩ, tũũnenge antibiotic. Kwanza ta outpatient. Ti sawa sawa? Ĩĩ. Waĩle ũka sivitalĩ, tũkakwambĩĩsya ndawa sya matukũ 5. Ũinywa ĩmwe, ũinywa, no ũnywe o ĩmwe kĩla mũthenya, kana ũkanywa ĩmwe mala elĩ vandũ va matukũ 5 kana 7, outpatient. But tena nĩ pneumonia severe, waĩle enda wodinĩ twĩkwĩkĩa nyaũ, ndawa ya mwĩkiva. Ti sawa sawa? Ĩĩ. Kwoou kĩla kya mbee nĩ kũ establish the cause. It's either a virus, kana nĩ bacteria, kana nĩ ĩla fungus. Twamina kwenda kũilyĩ ũu, kĩla kĩngĩ kĩendaa kĩkwambũĩsya mũndũ ũsu eeyĩva. Ũlilikane pale nĩtwaweta. Ĩĩ. Ĩĩ. Nũndũ nayo ĩsu nĩyĩũtũsaidia kũmanya ĩ, twĩita kyaũ. For example, ketha nĩ kana, katonya enda no viral, na yũkie o ta homa. Ĩĩ. Kwoou ona ndũnĩthya antibiotic. Kana ku kaĩle, waĩle ũkanenge ũ keep warm, ũkakanenge kĩw'ũ kĩvyũ, ũkaka keep warm, ũkakanenge ila tũsyĩtaa ndawa sya ũsũĩa homa, antihistamines. Na kana ku kayĩka ata kaĩvoa. Nũndũ lilikana, virus yĩindwa nyaũ, yĩ ndawa. Most of the times, those viral infections, vaingwa ndawa specific yĩitaa kyaũ, yĩitaa kĩu. Kwoou mũitaa kyaũ? Most of the times, twasyaa nĩ conservative. Conservative yĩmaanisha, for example, ketha kana ku kena ĩkua, ĩĩ, twĩkaanzĩsya nyaũ, ndawa ya ĩkua. Twĩkanenge ndawa ya ĩkua nĩ kana ĩmine ĩkua. Na most of them, yĩthaa nĩ ila tũsyĩtaa antihistamines. Yeah. Kana ũkatonya ambĩw'a ka Piriton, kana ka Celesta, ka cetirizine. Then twĩ keep warm. Na twĩ carry hydrate. Lilikana, kyambo nĩkĩetae ĩla tũmĩtaa dehydration. Nũndũ wa kwasya kyaũ kĩw'ũ, nũndũ wa fever. Ĩĩ. Kwoou kana ku amina carry hydrate, wona aka improve na fever yĩtheea na kaisova. Tenda kyambo nĩkĩetetwe nĩ ĩla fungus. Na twaisye ũwau ũmwe ũla ũtonya ũete kĩu nĩ HIV, ti sawa sawa? Mũndũ ũsu twaĩle tũyĩita, twaĩle make sure tetha ndaĩsambĩw'a ila syĩ ndawa antiretrovirals, kana ila ndawa sya kũzuia makali ma HIV. Mũndũ ũsu aĩle kwambĩw'a ndawa isu. Nĩkĩ? Nũndũ isu syĩũsũĩa kyaũ, syĩũtuma ũndũ kyambo kĩĩ kĩtesa kũka ĩngĩ. Kana kĩtonya kũkĩtetheesya kyaũ kũvoa. So, modalities sya kũiita syĩnthaa syĩ isu. Vaingwa ĩmwe specific ya syambo syonthe. Nĩtwamina kũmanya tetha nĩ bacteria, tũikwambĩĩsya ndawa, tũũnenge antibiotics, na tũũnenge painkiller, na ndawa sya ũkyalya, na tũimonitor progress yaku. Within 24 hours, fever yĩthela. Ũla ũvyũvu weeka kũkoa, mwĩĩ ũla ũlegevu na ĩvo wĩthela, na mwĩĩ ũisyoka kawaida. Na ve mũndũ ũkitaa we ambĩĩa kwĩw'a ũu aisemba, aithooa ndawa, syĩthe no antibiotics, aiaelesya ainengwa, isu nitonya kũvĩngĩĩsa maybe ũiiti ũla yu waĩlĩte wa mũndũ ena kyambo. Thĩna ũla mũnene twĩ naw'o, na kĩĩ nĩ kĩndũ Kenya tũendee na ũchunguza, myaka ĩngĩ ĩlĩ, ĩtatũ, ĩna, ĩtano yũkĩte tũkenda na mwĩtawa antimicrobial resistance. Nũndũ ũmũnthĩ wawarwa nĩ ĩkua, Bwana Roba, mũisemba chemist nĩ vaa nthĩ. Nake ũsu nũnekwenda ũta, ayũnenga antibiotic. Lilikana we ũkwendwa no ĩkua ĩte na infection. Ti sawa sawa. Kwoou kĩndũ kĩmwe tũ discourage nĩ over the counter prescription, kana over the counter kũthi chemist na kũthooa ndawa sya kyambo ũtonekanĩte nĩ ndakĩtalĩ. Nũndũ isu nĩ antibiotics. Lilikana ĩla wanywa antibiotics isu na vaingwa bacteria ũkũiita, yambĩaa ũcreate ĩla tũmĩtaa resistance. Kwoou mũthenya ũla wĩwaa ũkethĩa ndawa isu yĩyĩka ata? Iyĩiita. Kwoou kĩla nĩnĩza wananchi, andũ ma Ũkamba na kũndũ kwothe matwĩthukĩĩsye, weew'a ũitonywa, enda vala ve ndakĩtalĩ aũsisye, aũandĩkĩe antibiotic, asisya, enda ũthooe. Akwĩa we need ndawa ya kyalya, no inywe kĩw'ũ kingĩ nĩ kana mwĩkwata vinya, ĩka kĩla ndakĩtalĩ waũtavya. Asante. Masaa maitũ meenda ũthela, o kwa ũkuvĩ, mũndũ aema kũiitwa pneumonia nesa, complications ila itonya ũka nĩ syĩva? Kĩndũ kya mbee, walea kũiitwa kyambo nesa, ũkwatawa nĩ nyamũ tũmĩtaa bacteremia. Kana bacteremia ĩmaanisha, lilikana twaisye nĩ bacteria. Kwoou yĩka ata? Ĩendeea na spread. Kwoou ĩkalika ĩvu, ĩkalika ngoonĩ, ĩkalika ĩtemanĩ. Bacteria ĩsu ĩkaendeea na kwĩka ata? Kũsambaa. Na mwishowe nĩ ũcause kĩndũ kĩtawa shock. Ndĩsĩ kana waew'a mũndũ ũkilile ailye nthĩ oou na avalũka, aeka kũveva. Tũmĩtaa shock kana septic shock. Reason nĩkĩ? Bacteria ĩsu ĩspreadie yathi kũndũ mpaka ĩtaĩlĩte kũthi, nũndũ yĩnaitwa nesa. Kĩla kĩngĩ nĩ walea kũiitwa nesa. Lilikana naisye tũyambĩĩa kana ĩmwe nĩ ũkwatwa nĩ pneumonia kana kyambo, na mavũi maina na mavia. Tiw'o? Kwoou mavia asu malea kũiitwa, mwishowe mafomia kĩndũ kĩw'aa mũimũ, kana boil mavũinĩ. Tũmĩtaa an abscess. Kwoou mũndũ ũsu wonaa mũndũ waĩ sivitalĩ, aĩ aikoa mavia. Ũkona akoa mavia akatwĩla nthĩ. Ĩĩ, ĩsu nĩ complication. Then kĩla kĩngĩ nĩ ala, kĩla kĩw'ũ twaisye tũkĩtaa pleural effusion, kana kĩw'ũ kĩlikaa mavũinĩ side ĩmwe, kĩkashrink, kana kĩkasukuma ĩvũi. Ti sawa sawa. Kwoou mũndũ ũsu wĩthĩaa ena thĩna wa kyaũ? Wa ũtembea. Mũndũ ũsu yu nũnambata stairs kuma ground floor, nooka fifth ndena lift. Aĩle ĩkala kĩla floor nthĩ. Nũndũ nĩũsindwa nĩ kyaũ? Nĩũsindwa nĩ kũveva. Na mwishowe nĩũete kĩndũ kĩtũmĩtaa respiratory failure. Respiratory failure imaanishaa ĩla mavũi maaffectiwa, maĩwa, maĩsawa makekala kĩsungi, ũkethĩa nĩwene mauaa kĩsungi nũndũ bacteria ĩsu ndũyĩĩte. Wĩthĩaa mũndũ ũsu ndatonya kũveva. Kwoou, mwishowe, mũndũ ũsu nĩũaffectiwa, ũkesa ĩthĩa nĩ wa supplemental oxygen, kana nĩwamanthĩiwe kamashini kaũmũtetheesya kũveva, nũndũ already mavũi make nĩmaaffectiwe na maitonya kũthũkũma nesa. Kyambo no kĩete cancer? Kyambo kĩyĩete cancer. Ĩĩ. Nĩenda mwene ngende ayĩmanya syĩndũ ũndũ syĩthĩawa iwa kyambo iyĩete cancer. Ti sawa sawa. Lakini mũndũ wĩna cancer kũkwata kyambo regularly, kana mavinda maingĩ nĩ likely. Nũndũ wa kyaũ? Kinga ya mwĩĩ yeka ata? Yathi nthĩ. Asante. Tũminũkĩlye ndakĩtalĩ. Ĩĩ. Tũtonya kwĩsũvĩana ata tũikakwatwe nĩ kyambo? Kĩndũ kya mbee nĩ twĩna ila tũsyĩtaa vaccinations. Ĩĩ. Kana kasyawa ke kanini nĩkaendaa sivitalĩ kakachanjwa pneumonia, tetanus, TB, tiw'o? Kwoou isu, kĩu nĩ katika kĩndũ kĩla kya mbee twaĩle kwĩka ta ene nthĩ. Kana konthe kasyawa kaĩle ũkwata chanjo mbaka mwaka ũmwe na myei 18 ũndũ yaĩlĩte. Ti sawasawa. Then syana ingĩ nene na andũ aima pia nĩmanengawe kyaũ? Nĩmanengawe vaccine. Ĩĩ, twona mũndũ ena risk ya kũnija akwetwe nĩ kyambo, pia ve vaccine ila manengawe. Kĩla kĩngĩ twasya nĩ kwĩntha twĩ na a clean environment. Ũkethĩa ona ketha no nyũmba, nĩtũvingũa ndĩlĩsya nesa, tũkanenge good air circulation. Nĩ kana wĩthĩe ketha ve bacteria syĩ vau nĩsyeka ata? Nĩsyakw'a. Ketha nĩ masukulu, tũrecommend ũkethĩa tena nĩ ilasi syĩ na ndĩlĩsya syũvingũka nesa, na nĩsyũthambw'a nesa, wĩthĩe bacteria isu syĩsa kwĩka ata? Kwĩvitha. So it's about hygiene. Ni very, very important kwa kũsũĩa kyambo. Myths na misconceptions. Ve andũ masyaa kũnyw'a syĩndũ nthithu ĩkũkũnenga kyambo. Nĩw'o? Ve andũ matanyusaa, mataya ice. Nũndũ ekwĩa naya ice cream nĩngũkwatwa nĩ kyaũ? Nĩ kyambo. Kana kĩw'ũ kĩthithu nĩngũkwatwa nĩ kyambo. Twaisye kana ve exposures ila itonya ũtuma ũkwatwa nĩ kyambo. Ĩĩ. For example, tena wĩtũmĩa ice kana syĩndũ nthithu. Ti sawa sawa. Na for example, na nĩ ĩvinda yĩĩ yĩ na ũthithu. Ĩĩ. Ũendee na kwĩka ata? Ũendee na kũexpose mwĩĩ waku. Kwoou ĩla bacteria mwesa kũkomana nayo, ĩĩ, yĩlika kyaũ? Yĩthetwa no kũlika mĩtũkĩ. Ĩĩ, but ti ice. Kana ice cream yĩtie kyaũ? Kyambo. Ti yo ĩna. Ĩkĩtie kũ predispose kana ya weaken mwĩĩ saa ĩvinda yĩu, kana wakwatwa nĩ kyaũ? Nĩ kyambo. Ti sawa sawa. Number two, ve andũ aingĩ masyaa, wĩna kyambo wĩna TB. Kana wĩna kyambo wĩna asthma. Nĩsĩ mĩtũkĩ tũkũkonenelea about chronic cough, tũkaya ngewa ĩsu. Ĩsu ti w'o. Mũndũ ũla ũtonya ũkwĩa wĩna ũwau wa kĩthũi kĩnene nĩ ndakĩtalĩ, na asthma nĩ ndakĩtalĩ, na kyambo nĩ ndakĩtalĩ. Nĩ ndakĩtalĩ. Kwoou, ene nthĩ tũekei kwĩthukĩĩsya ndeto ite sya w'o. Wenda ve kĩndũ kĩteũkũelea, ndũkakũlye mũnyanyau, enda sivitalĩ, kana ũkũlye Kamemeni, nĩtũkũelesya thĩna nĩ mwaũ. Asanti. Tũlilikanie masyĩtwa maku na ũtao waku wa mũthya kwa mũsyaĩĩsya ĩũlũ wa kwĩsũvĩana na ũwau wa kyambo, na mũndũ ũkwenda aũvikĩe ata ndakĩtalĩ? Masyĩtwa makwa naisye nĩ Johannes Nzioka Ndambuki, nthũkũmaa na County Government of Machakos, nĩ based Machakos Level 5. Wooka kwa Level 5, wakũlya kwa Kĩthũi, tũkethaa kwa Kĩthũi, nũmbĩthĩa vu na nũkwĩthĩa ndakĩtalĩ ingĩ. Namba yakwa ya simũ, in case mwene nthĩ akenda ene ĩkũlyo kana enda usaidizi, nĩ 0720 787345. 0720 787345. Ndeto syakwa sya mũthya nĩ kwĩa mwene nthĩ, tũshirikiane kana twĩnthe na ũw'o, tũvundĩw'e kĩla kyaĩlĩte nĩ ndakĩtalĩ sitũ ĩũlũ wa ũima witũ wa mwĩĩ, nĩ kana wĩthĩe ĩla twawaa nĩtũtonya kũ make decision kana nĩtũtonya kwĩka kĩla kyaĩlĩte, nĩ kana tũtonye kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte. Nũseo. Asanti mũno ndakĩtalĩ nũndũ wa ũka na ũtũtaa ĩũlũ wa pneumonia, na ĩndĩ tũendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa mowau makonetye kĩthũi ĩvindanĩ yũkĩte. Na nĩtũkwendea ĩvinda ĩseo. Na kũwe mũsyaĩĩsya nĩweew'a ĩsũvĩane na syĩndũ ila itonya kũothothea kũkwatwa nĩ ũwau wa kyambo. Twĩthĩane ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ kya ũiiti. Ethĩwa wĩna woni kana ĩkũlyo, tũtũmĩe kwĩsĩla 23915 na ĩtũsisya ũtũmani waku. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ. Tiwa nesa. International Schools. Ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7.